Udah. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fahri Gustisio. Saya dari 124D 05. Di sini saya akan menjelaskan membuat cross hike dan strike hike. Dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Nah, ini dimasukin ke RJ45-nya ya. Ini belum lurus deh. Biar lurus, biar enak dimasukinnya gitu. Ini udah lurus, dipasin sama lubangnya. Ini udah pas kan ya? Tinggal ngeklik aja. Masukin sampai pojok. Udah, Bambang. Ya, ulang. Gak apa-apa. Kan itu reverse. 3 nyala. Dah.